Halo guys, welcome back to my channel. Bersama saya Picharo Hai, dan ini ada Nerf N-Strike Elite Infinus. Ya, ini adalah Nerf paling mahal yang pernah saya beli sebelumnya dengan harga $70 itu di Amazon. Tapi kalau di Tokopedia itu belum dijual, saya cek. Dan kalau udah ada nanti saya bagi linknya di deskripsi di bawah. Dan sebelum kita buka kotaknya, kita keliling-keliling dulu kotaknya ya, karena ini cukup besar jadi nggak cukup di meja unboxing. Jadi kita lihat di sini ada gambar orang lagi main. Ini gambar pistolnya kayak gimana, gambar peluru, tulisan N-Strike Elite, terus tulisan Infinus, jadi jangan salah beli. Terus sini ada motorized pistol teknologi, jadi ini masukin pelurunya itu nggak usah dibuka-buka lagi barangnya, jadi masukin di atas, nanti kita lihat. Oke, terus di bagian berat, di sini ada tulisan Nerf, gambar pistolnya dan gambar N-Strike Elite. Terus di atasnya ada tulisan Nerf, gambarnya lagi ini sama, terus ini juga sama. Terus kita lihat bagian belakangnya. Di bagian belakangnya sini ada tulisan Nerf, ada apa ini, bahasa apa saya nggak tahu, nanti saya bacanya. Ini tulisan Infinus, one the go dart loading from non-stop battling. Ini artinya adalah on the go dart loading, berarti kita nggak usah capek-capek cabut itunya barangnya untuk masukin pelurunya, cukup dari atas aja. Nanti ada demonya. Ini sama gambarnya kayak yang tadi, sama ini ada 30 dart, jadi si drumnya itu isinya 30, itu 30 peluru. Oke, cukup gede boxnya. Dan ya sekarang kita buka aja. Oke, pertama ya, ada ininya, kita keluarin dulu. Dan ini adalah pistolnya, gede banget. Oke, taruhin dulu, pinggirin dulu, dan ya di sini ada tempat barangnya ya, kita buka aja dulu. Ini selapis, nah agak susah. Ya, ini adalah tempat barangnya, buat lampu pelurunya isinya. Nah, hidus karena ini barang sebelah. Nah, ini keluar dulu. Ini ada, ini gede banget, ini isinya 30. Ini bawaannya 30 barang, dibandingin sama yang punya Hyperfire, ini isinya 25 sama yang isinya 30. Ini jauh banget. Oke, kita taruh sini dulu, plastiknya ke bawah dulu. Dan selanjutnya sini ada pelurunya, ada pistol ini gede, jadi kita masukin pelurunya tuh lewat sini, jadi nggak usah buka-buka barang lagi. Nanti kita coba. Dan selanjutnya kita buka lagi, dalamnya ada buku petunjuknya, buku petunjuk Nerf Infinus, cukup tebal dari biasanya. Ini di sini pun dijelasin ada cara-cara gimana cara masukin pelurunya, karena ini sistem yang lumayan baru sih buat di pistol. Oke. Dan selanjutnya kita taruh sini di dalam lagi ya. Dalamnya ada kosong, kita taruh di bawah. Sini ada peluru Nerf, nggak usah dibuka ya, ini isinya juga peluru, nggak ada. Ini peluru original Nerf, kita dapat ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 30. Ada 30 peluru di sini bonus. Keren, biasanya kan bonusnya cuma 2 atau 3, tapi ini kan. Ini di sini ada apa? Dapat seri-serinya Nerf ya, ini mungkin brosur. Di sini ada seri-serinya Nerf juga gede-gede. Dan kayaknya yang pernah kita unboxing sebelumnya, Disruptor, itu masukin serinya Nerf Elite. Ini Modulus, Mega, dan Zombie Strike. Ini ada peluru-pelurunya. Kalau mau baca tinggal di pause ini. Tinggal di pause aja. Oke.
dan selanjutnya ini sudah, dan kita buka aja ininya biar buat tes. Ada 30 ini, wow, ini pelurunya agak beda. Di sini ada logo Nerf-nya itu untuk tunjukin kalau pelurunya itu ori gitu. Oke, tesnya gimana ya? Kita pakai ini, barangnya gede juga. Masukinnya agak lama sih ya. Tidak dulu. Oke, selanjutnya di sini kan sudah dimasukin 2 peluru aja buat permulaan. Ini kita masukin dulu ke sini. Oh ya, ini pakai baterai. Mana ya, sampai bunyi gini. Ini dari si baterai sebelumnya, dan kalau itu ada indikator lampu warna hijau ini artinya sudah terhubung. Jadi kita coba tes, masukin 1 peluru. Disarankan agar tidak terbalik biar enggak nyangkut ini. Ya, tinggal masukin itu aja, praktis. Kita coba lagi. Oke, sampai bunyi gitu baru dimasukin lagi. Jadi jangan terlalu cepat-cepat terus masukin gitu ya. Kita coba lagi. Oh ya, ini sistem sedot, dan di sini udah ada di dalamnya. Dan kita sebentar apa ya? Kita sebentar. Oh, wah, halus. Ternyata halus. Ini nggak ada takan kayak Nerf yang lain, maklum lah ini, maaf. Ini udah ada baterainya kayak ini dalam, udah ada baterainya, dan kayaknya sih baterai yang gede ini nggak bawa bank. Nanti saya informasikan lagi di deskripsi untuk masalah baterai. Tapi untuk masalah nembak, masalah masukin pelurunya itu enak, dan ya jadi bikin mau lagi deh. Ya, masuk keren juga sistem kayak gitu. Oke, jadi di dalam paket penjualan Nerf, oh ya, sebelum itu ini juga bisa dimodifikasi, tinggal dipasang-pasang aja, dipakai bunyinya modulus, bisa dipasang-pasang tapi nanti. Oke, jadi isi dari kotak penjualan dari Nerf Elite and Strike Infinus ini adalah Nerf-nya udah pasti, lalu ada tempat peluru atau barel, terus ada pelurunya gratisnya banyak 30, dan buku panduan singkat kayak HP sih, panduan singkat dan brosur dari Nerf. Oke, jadi demikian video unboxing untuk Nerf N-Strike Elite Infinus. Oke, like jika video ini bermanfaat dan dislike kalau cuma mau kata. Jadi kita ketemu lagi di video-video unboxing selanjutnya. Goodbye, see you again.